meddwl, fysa ti eisiau cymdeithasu heno, felly ddoes i hwn i ti. Fyddi di ar checks 15 munud am y 24 awr cynta, ond yn ni'n trio peidio starbio. Na'r byta. Fi ar yngwm di. Ar un ti'n neud y news. Wisgo teis pink. Yw Edward. Na fe. O, lush yn di. Paid a ffai ni. Iawn i ti dim yn well mewn dim o dro. God bless, cariad. Fyny at ti. Mae'n ddiwrnod beautiful. Dwi'n siarad sy'n fyma. Oh, no can do, sorry, Del. Chi di ddim bod yn dystafell ar ymwyth a phedwar. Ti di cael brecwast. Cyfle ti gwrdd â phawb. Tri deg eiliad yn ysbynnu ar yr awyr. Ddim eistedd yn fan yna. Cadw'r Charles yw hwnna. Charles? A fi? Fi yw Diana. Cadw'r Charles yw hwnna! Ie, yeah. Dim all neu be. Cadwch chi oddi o'r Charles. Dwi angen charger yn ffôn. Chaid adael di efo'r cable, cariad bach. Be? No can do, sorry. Na i charger fe mae ti. Ah, Lleucu. Wi wedi bod yn edrych amdana ti. Dyma hi.
Please? Paetio phoeni. Gan i chi teimlo'n well mewn dim o amser. Second breakfast is served. Be di hyn? Gei di sgwrs efo'r seigiatrydd fory. Gafod nhw heddiw? O, cariad. Os dim di gwno honno nhw i fynd o gwmpas. Gei di dy dro. Bottoms up, ei? Geista. Pam i chi mewn yn felly? Dwi... Byddai allan yn fuan, wrth gwrs. Y straen oedd e. Paparazzi, gwylio pob dim. Chi'n deall? Ac mi ydw i'n gwylio bod dim hefyd. Do. Rwy'n gweld y ffordd y chi'n llygadu, Charles. Helo, ac heddiw dwi yma ar... Helo, ac heddiw dwi yma ar bŵer y Mwmpls, lle mae hi'n fwyn ar hyn o bryd, ond yn debygol o newid wrth i'r dydd fynd yn ei flaen, gyda chymylau duon yn lledu tuag at y de. Thank you.
Chi'n anon defnyddiol, a diolch i helpu gyda'r gwahoddiadau. Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn, wel dyna bnawn anghynnes. Mochel dan yr amparel a cherdded fel brenhines. Diolch yn fawr am y ffodrwy. Nethoch chi ddwyn hwnna? Peidiwch â bod nhw'n wirion, anreg yw hon. Peidiwch â malu, rwych chi'n dwyn o hyd. Does dim angen i mi ddwyn. Rwych y fodrwy yn ôl os gwelwch yna. Peidiwch â phoeni. Anreg oedd hi. Oh, Iesu Grist. Mae hi'n ddiwrnod perffaith yma yng Nghaerdydd, a mi bydd yr haul yn gwenu ledled y wlad penwthnos yma. Heb law, mech â ni. Byswn i ddim yn adnabod yr haul wen. Yr aflwydd mwyaf mae'r byd yn dioddau ohono dyddiau hyn yw'r aflwydd o deimlo nad ydyn ni'n cael yn caru. Thank you.